Бур рыт! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Найӧс ӧткодялӧны пионеръяскӧд. В первую очередь это воспитание на основе наших российских традиционных ценностей. Республикаса школьникъяс вермасны пырӧдчыны Россияса том йӧзлӧн выль ӧтмунӧмӧ. Кылӧ инструментъяслӧн клонгӧм. Кӧрткерӧс районса Керӧсын ловзьӧдӧны сиктса вичко. Мыйла восьсаӧсь пыр тіян синъяс? Кача синъяс, кача синъяс. «Кача синъяс» сьыланкывлы тырис 60 во. Талун Вежа Степан нима вичкоын колльӧдісны Даниил Базатинӧс. Том морт погибнитіс Украинаын котыртӧм спецоперация дырйи Харьков му мездігӧн. Даниил чужліс Кулӧмдін районса Дыасеръяын, помаліс 11-ӧд классӧ Сыктывкарын, а бӧрас велӧдчис Питирим Сорокин нима СГУ-ын. Вуз помалӧм бӧрын том морт муніс служитны армияӧ, а сэсся контракт серти мӧдӧдчис Украинаӧ. Служитіс танкӧвӧй взводлӧн механик-водительӧн. Даниил выполнил свой человеческий, свой гражданский, свой воинский долг с честью. Защитил нашу землю от фашистского режима Киева, защитил наших сограждан, наш братский народ от тех бесчеловечных действий, которые творили неонацисты на Донбассе, на Харьковщине, убивая, казня ни в чем не повинных детей, женщин, стариков. 80 лет назад наши деды и прадеды освобождали эту землю от фашистов и гибли во имя победы. К сожалению, сегодня, по прошествии 80-летий, наши ребята погибают. Но это смерть, эти геройские смерти во имя жизни, во имя жизни нас с вами, наших детей, под мирным небом. Давайте помнить этих ребят, каждого поименно. И рассказывать нашим детям, за что они сложили свои головы. Вермӧмлӧн поезд медводдзаысь воас Комиӧ. Вермӧмлӧн волонтёръяс ӧні корсьысьӧны том йӧзӧс, кодъяс кутасны отсавны збыльмӧдны федеральнӧй уджтассӧ. Поездыс воас миян республикаӧ август 9-ӧд лунӧ. Сыктывкарысь сійӧ мӧдӧдчас Воркутаӧ. А сэтчӧдз сувтлас Микунь, Усогорск, Емва, Ухта, Сосногорск, Печора, Инта да Усинскын. Воркутаӧ поездыс воас август 20-ӧд лунӧ. Быд карын колӧ 25–50 волонтёр. Республикаса правительство кӧсйӧ босьтчыны разӧдны сёян-юан гӧля олысь семьяяслы. Татшӧм индӧд сетіс республикаса юралысь министръяскӧд аддзысьлігӧн. Та дырйи кыпӧдісны уна юалӧм, мый йитчӧма бизнес отсалӧм, видз-му овмӧс сӧвмӧдӧм да Печораысь чими кыйӧм могысь квотаяс выль ног юклӧмкӧд. Кыв сета Татьяна Супряткиналы. Ас вылӧ уджалысьяслы содтісны единовременнӧй мынтӧдъяс, госконтрактъяс серти сёрнитчӧмъяс кокньӧдісны. Бизнеслы отсӧг сетӧмыс вынсьӧдӧма 30 туйвизь серти. Одним из ключевых в плане является мероприятие, направленное на поддержку промышленных предприятий республики. В рамках ранее действующих программ Регионального фонда развития промышленности из дополнительно профинансированных в этом году 80 миллионов рублей уже выдано получателям. 232 миллион шайт мунас Коми авиатранс вылӧ, 150 миллион гырысь овмӧсъяслы отсӧг вылӧ. Нёль предприятиелы сьӧмыс воис нин. Республика шыӧдчис Россияса промышленность министерствоӧ, медым юкисны регионса фондлы содтӧд сьӧм, мед позис тырвыйӧ та подулын содтыны отсӧг бизнеслы. Важно отметить, что с 1 июля смягчены условия докапитализации региональных фондов развития промышленности за счёт федеральных средств. В частности, с помощью грантов региональных фондов развития предприятия могут компенсировать 90% затрат на уплату процентов по кредитам. Кроме этого, расширен перечень видов деятельности, по которым может оказываться поддержка. Отсӧгыс бизнеслы эм уна сикаса, сӧмын унаӧн та йылысь оз тӧдны. Кар-районса веськӧдлысьясӧс юралысь корис бурджыка уджавны тайӧ туйвизьын, юӧртны ас делӧ кутысьясӧс. Меры поддержки просто колоссальные и со стороны республики, и со стороны Российской Федерации. И важно, чтобы на вас не обрывалась информация, чтобы всё доходило до предпринимателя, до индивидуального предприятия, до среднего, до малого. Но эту информацию нельзя замыкать и оставлять на себе. Поэтому, пожалуйста, Владимир Викторович, дайте сноску на эту информацию, а вы, уважаемые коллеги, доводите это до своих предпринимателей. Ну и вообще до руководителей сельских поселений, потому что они тоже должны быть в курсе этого. Лавкаясын товарыс тырмымӧн, дефицитыс абу, та йылысь торйӧн сувтлісны чукӧртчылігӧн. Приступили к заготовке кормов абсолютно все районы и все хозяйства, включая северные. На сегодняшний день скошено 12 985 гектар, это 30% от запланированного. Грубых и сочных кормов заготовлено 53 800 тонн, это 33% от запланированного, а по сравнению с прошлым годом это 101% к уровню прошлого года, то есть мы идём чуть-чуть лучше, чем в прошлом году. В лидерах у нас районы Сысольский, Койгородский и Корткеросский. Июль помӧдз ведомствояскостса группа дасьтас ӧтувъя вӧзйӧм, кымын сёмга позьӧ кыйны Комиын да орчча Ненеч кытшын. Вы знаете, что сегодня это соотношение 85 у НАО, 15 у Республики Коми, что вообще не соответствует ничему, никакой логике, ни по количеству проживающих людей, которые живут рекой, да, это 230 тысяч у нас населения Республики Коми, которое действительно живёт около реки и живёт рекой. Против 44, как вы знаете, всего населения Республики НАО, да, ну и 1500 километров реки Печора в Республике Коми и 200 километров в НАО. Но даже дело не в километрах, а в том, что все нерестовые участки находятся на территории Республики Коми. Юралысь вӧзйӧ вынсьӧдны ӧткодь лыдпас: 50 на 50. Да содтыны лунъяс, кор сёмга вермӧ пырны миян ордӧ кульмыны. Ӧні та вылӧ сетсьӧ сӧмын ӧти лун, и та вӧсна чери лыдыс чинӧ. Сувтлісны и продукта донсялӧм вылын. Я понимаю, что мы дефицит преодолели по основным группам товара, но мне постоянно пишут, что люди жалуются на цены именно на товары первой необходимости. Я не говорю об автомобилях, там, аудио-видеотехнике. Именно товары первой необходимости. Я всё-таки, Владимир Николаевич, прошу систематизировать эту работу. Тем более у нас есть прямое поручение президента оказывать точечную помощь, президента России Владимира Владимировича Путина, оказывать точечную помощь людям, ну, в нужде которые, с низким прожиточным минимумом, многодетные и так далее. То есть надо всё-таки посмотреть, вот, сколько у нас реально там семей, которые по сути бедствуют. Да, вот мне написала семья, женщина, что семь детей у них, по-моему, я вам сбрасывал её, и они в день сегодня тратят 2000, чтобы только прокормить. А она говорит: «У меня зарплата 40». Татшӧм семьяяслы быть колӧ отсавны, пасйӧ юралысь. Мы проведём анализ, значит, надо понимать, там, брать ли многодетных семей, либо брать, ну, действительно по среднему душевому доходу, но из числа малоимущих. Поэтому мы берём это поручение на себя, всё проанализируем и Владимиру Викторовичу предложим. Позьӧ вынсьӧдны татшӧм семьяяслы продукта наборъяс, чукӧртны сёянсӧ фермеръяслысь: йӧв, нянь, градвыв пуктасъяс. Ньӧбавны ставсӧ водзвыв, но кузь туй тӧд вылын кутӧмӧн, ӧд уна семья олӧ медся ылі сикт-грездъясын. Татьяна Супряткина, Любовь Лапина, «Юрган» телеканал. Республикаса школьникъяс вермасны пырӧдчыны Россияса челядь да том йӧзлӧн выль ӧтмунӧмӧ. Неважӧн «Большая перемена» конкурслы кывкӧртӧд вӧчигӧн котыртісны ӧтмунӧмлысь медводдза чукӧртчылӧм. Унаӧн ӧткодялӧны сійӧс пионеръяскӧд. Весиг ӧтмунӧм серти оланпассӧ пыртісны Госдумаӧ май 19-ӧд лунӧ. Буретш сэки пасйӧны пионеръяслысь лун. Паськыдджыка висьталас Ксения Мишарина. 1922-ӧд воын чукӧрмис Ленин нима пионеръяслӧн котыр, кытчӧ удитіс пырӧдчыны 210 миллионлысь унджык сӧвет кадся школьник. Таво котырлы тырис 100 во. Май 19-ӧд лунӧ Госдумаӧ видлалӧм вылӧ вӧзйисны оланпас бала, мый сиӧма челядь да том йӧз ӧтмунӧмлы. Вы слышали, наверное, идея о формировании такого... Ті, дерт жӧ, кывлінныд, мый тайӧ мӧвпнас юксис нывка, коді воліс президенткӧд паныдасьлӧм вылӧ «Россия — страна возможностей» платформа подулын. Владимир Владимирович вочавидзис, мый тайӧ бур мӧвп, и челядь вермасны сэтчӧ пырӧдчыны. Сы вӧсна бур, мый законопроектыс артмӧ. Июль 14-ӧд лунӧ президент кырымаліс федеральнӧй индӧд Россияын школьникъяс да том йӧз движение котыртӧм йылысь. А июль 20-ӧд лунӧ «Артекын» «Большая перемена» став Россияса конкурслӧн медбӧръя тшупӧдын нуӧдісны медводдза чукӧртчӧм тайӧ тема кузя. Водзӧ став колана документъяссӧ ыстасны юстиция министерствоӧ. Новое движение, ещё раз отдельно это подчеркну, появляется благодаря вашей инициативе, на основе ваших идей и предложений, как общедоступное, современное, интересное пространство для самореализации каждого молодого человека, подростка. И вы, вот именно вы, его соавторы, и именно вам решать, каким оно будет. А взрослая часть нашего общества, государства, конечно же, вас будет поддерживать. Президент нӧшта ӧтчыд пасйис: Россияын уна вын пуктӧны челядьӧс сӧвмӧдӧмӧ. Конкурсӧ пырӧдчысь, 13 арӧса Анастасия Глазрицкая корис президентӧс лоны движениелӧн наблюдательнӧй советӧн веськӧдлысьӧн. Хорошо. Согласен, Настя. Это Спасибо! При такой подаче невозможно отказаться. Пырӧдчыны ӧтмунӧмӧ позьӧ ас кӧсйӧм серти. Таын мытшӧдъяс абуӧсь. Дасьтыны организациялысь уджалан система зільӧны во помӧдз. Миян регионын медводдза кывкӧртӧдъяс вӧчасны августын нин республикаса педсовет дырйи. Очень много задач стоит. Зэв уна мог миян водзын. Медводз тайӧ Россияса традицияяс подулын челядьӧс быдтӧм. Регыд миянлы ыстасны колана организационнӧй документъяс. Ми дасьтам регионса шӧрин, быд муниципалитетын сідз вӧчасны. Зэв бур, мый программаыс лоӧ оз сӧмын школаясын, а нӧшта содтӧд образование шӧринъясын, библиотекаясын да спортклубъясын. Сэні, кытчӧ медшӧкыда волӧны миян челядь да том йӧз. Выль движение — ӧтувтчӧм дорӧ ыджыд воськов. Торъя дӧзьӧр улын челядьӧс патриотическӧя воспитайтӧм, чужан му радейтны велӧдӧм. Челядьлӧн лоӧ уна позянлун, а нӧшта найӧ тӧдмасясны выль ёртъяскӧд. Ксения Мишарина, Олег Юшков, «Юрган» телеканал. Комиавтотранслы сетісны матӧ 326 миллион, медым тупкыны кредитъясысь уджъяссӧ. Помканас лоис ковид дырйи автобусӧн ветлысь-мунысьлӧн лыдчинӧм. Республикаса юралысьлӧн тшӧктӧм серти правительство дасьтіс предприятие ёнмӧдан программа. Сідз, овмӧс сӧвмӧдӧ кондукторъястӧг мынтысян система, вочасӧн зільӧ вежлавны автобусъяс. Выльмӧдасны и карса маршрутъяс, медым овмӧс вермис пырӧдчыны «Бур да неминучаысь видзан» нацпроектӧ да та отсӧгӧн судзӧдны выль автобусъяс. Сыктывкарса Стахановскӧй уличысь помавтӧм керкалӧн дольщикъяслы регыд вештасны компенсацияысь сьӧмсӧ. Мутас сӧвмӧдан федеральнӧй фондсянь вочакывйыс воис нин. Регыд йӧзыс вермасны гижны сьӧм мынтӧм могысь заявление, мый 10 лунӧн сэсся вештасны. «Юрган» телеканаллӧн веськыд эфирын юалӧмъяс вылӧ вочавидзис Луздор районса администрацияӧн веськӧдлысьлысь удж вӧчысь Наталья Жук. Сідз, сиктса войтырӧс ёна майшӧдлӧны омӧль туйяс, уна шыӧдчӧм Лихачёвскӧй грездсянь. Наталья Жуклӧн кывъяс серти, таво кызвынас кутасны дзоньтавны школаса маршрутъяс. Татшӧмыс районын 26. В текущем году из тех средств, которые у нас имеются, а именно это наш дорожный муниципальный фонд. Сьӧмыс вичмис йӧзкостса да меставывса бюджетъясысь. Тайӧ сьӧм весьтас муниципалитетлӧн туйясысь дзоньталам 11 юкӧн. Дерт, на лыдӧ веськалӧны и школаса автобусъяслӧн маршрутъяс да Лихачёвскӧй грездысь туйяс. Кыпӧдісны и Абъячойын выль школа стрӧитӧм да культура шӧринъяс капитальнӧя дзоньталӧм йылысь юалӧмъяс. Кыдзи тыдовтчӧ, Луздорса войтырӧс ёна майшӧдлӧ ась гум разалӧм да дӧзьӧртӧм понъяс. Районын аддзисны подрядчикӧс, коді босьтчис нин найӧс кутавны. Было отловлено шесть особей. у четырёх из которых есть хозяева. Кутісны квайт понӧс, нёльыслӧн эм кӧзяин. Сӧмын кык пемӧсӧс вакцинируйтісны, чипируйтісны, видзисны 10 лун да бӧр лэдзисны. Ме думысь, йӧзлы колӧ кывкутӧмӧн видзны каньпонсӧ, ӧд сӧмын ми кывкутам миян ичӧт ёртъяс вӧсна. Удора районса Междуреченск посёлокын ытшкисны туй бокысь турун. Сыктывкарса ӧти керка дорысь потшисны йӧрсӧ. А Вуктылын петкӧдісны биару перйысьяслӧн уличысь лӧп-ёг. Абу веськодь видзӧдласа йӧз элясисны ӧтуввезйын, и тайӧ казяліс инцидент-менеджмент система. Тіян кӧ эм кутшӧмкӧ мытшӧд, верманныд шыӧдчыны ӧтуввезйын министерство, ведомствояслӧн лист бокӧ, Республика Коми котырӧ либӧ «Госуслуги. Решаем вместе» платформаӧ. Регионӧн веськӧдлан шӧрин отсалас бырӧдны и тіянлысь мытшӧд. Единороссъяс котыртісны ставроссияса кык конкурс. Та «Лучший дом, лучший двор» да «Долголетие для всех». Та дырйи бӧръясны уна патера керкаясын медбур веськӧдлысьясӧс да арлыдаяскӧд водзмӧстчысь войтырӧс. Коді вермас пырӧдчыны конкурсӧ да кытчӧ ыстыны заявка, тӧдӧ Елена Кононова. Найӧ ӧтув бурмӧдӧны йӧр, видзӧны челядьӧс да нуӧдӧны ӧтувъя гажъяс. Сыктывкарса некымын керкаын олысьяс петкӧдлӧны пример, кыдзи позьӧ овны суседъяскӧд. Двор — это же не вот не площадка, это же люди как бы. И вот у нас Йӧр — тайӧ медводз абу площадка, а йӧз. Миян ставыс артмис виччысьтӧма, медводз ньӧбӧм лыа, а ӧні ми ёртасям. И татшӧмыс странаын да и республикаын тшӧтш уна. «Лучший дом, лучший двор» конкурс котыртысьяс шуисны аддзыны татшӧм водзмӧстчысь войтыръяссӧ, медым найӧ петкӧдласны мукӧдыслы, кыдзи вӧчны керкаын олӧмсӧ бурджыкӧн. Видлыны вынсӧ вермасны кӧть керка сӧветӧ пырысь, кӧть прӧста шань сьӧлӧма морт. Колӧ сӧмын пырны мойдом.er.ru сайтӧ да август 15-ӧд лунӧдз сетны заявка. Заявка там достаточно простая, там указывается просто субъект, город. Заявкаыс кокни, сэні индысьӧ регион, кар, ТСЖ номинацияын индысьӧ ов, колӧ пуктыны фотография да гижны, мыйӧн мортыс кӧсйӧ юксьыны. Уна патераа керкаяс сӧветлӧн удж, тыр-бура дзоньтасьӧм, медбур йӧр да мукӧд. Конкурсын квайт номинация. Экспертъяс кутасны донъявны выльпыртӧмъяс, мытшӧдъяс аслыспӧлӧса разьӧм и, дерт жӧ, уна йӧзӧс шымыртӧм. Комисянь заявкаяс эмӧсь нин. Любая практика и любая Республикаын тыр-бура сӧмын быд практика, йӧзлӧн быд водзмӧстчӧм. Ми тайӧс аддзам, кор войтыр бурмӧдӧны сикт да карын олӧмсӧ. Мӧд конкурсыс корӧ видлыны вын став котырлы, кодъяс отсӧгӧн олӧма йӧз пырӧдчӧны спортӧ, туризмӧ, серпасалӧны, сьылӧны, йӧктӧны. Комиын эм «Третий возраст» нима зэв бур уджтас. Конкурсӧ шыӧдчысьлы колӧ гижны кык вося удж йылысь да петкӧдлыны фото да видео. Недавно проходил вебинар. Неважӧн муніс вебинар Рытыв-Войвыв кытшса регионъяслы, и сэні сэтшӧм интереснӧй уджтасъяс йылысь висьталісны, весиг мӧвпыштны он куж. Сэні олӧма йӧз ӧтувтчӧмаӧсь дачнӧй котырӧ, вӧдитӧны градвыв пуктасъяс да отсасьӧны том йӧзлы. Заявкаяс позьӧ сетны август 12-ӧд лунӧдз долголетие.er.ru сайтӧ. Вермысьясӧс виччысьӧ сьӧма козин. Кыкнан конкурс серти медбур уджтасъяс донъяласны и миян, и федеральнӧй экспертъяс. Кутасны гӧлӧсуйтны и ӧтуввезйӧн вӧдитчысьяс. Ютырӧ пырысьяс корӧны республикаса олысьясӧс пырӧдчыны. Медбуръяслӧн нимыс лоас тӧдса сентябрын. Елена Кононова, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. Кӧрткерӧс районса Керӧса вичкоын бара на кылӧ стрӧитчан инструментъяслӧн дзужгӧм. Бур сьӧлӧма войтыр шуисны дзоньтавны крамсӧ, мый кыпӧдлісны матӧ 100 во сайын. Кыдзи сиктсаяс зільӧны ловзьӧдны вичкосӧ, тӧдмаліс миян снимайтан котыр. Волонтёръяс шпателӧн весалӧны стенмысь важ штукатурка да краскасӧ, сэсся щёткаӧн чышкӧны буссӧ. Тані сэсся ковмас выльысь штукатуритны. Уджыс, чайтсьӧ, тані помтӧм-дортӧм, ӧд вичкоыс абу ичӧт. Но Енлы эскысьяс, кодъяс татчӧ локтісны 100 километра сайысь, ноксьӧны нимкодьпырысь. Потому что всегда хочется поработать во славу Божью. Окота уджыштны Ен нимӧн, вӧчны миян челядьлы история. Сэсся уджалан ӧд аслыд, медым личӧдны ловтӧ. Всегда очень. Пырасьті кылан бурджыка, кор отсалан вичколы, весалан няйтысь, мыйкӧ вӧчан. Анатолий да Павел та кадӧ весалӧны подувсӧ муысь, медым водзӧ сэсся оз кисси. Волонтёръяс серти, та уджыс весиг оз мудзтӧд. И мы начали с ним работать, и время пошло. Ми паным уджсӧ, кадыс мунӧ, сымында вӧчим, ёгсӧ весалім, весалім подувсӧ. Пришли в такое место. Локтім татчӧ, а тані сэтшӧм кыпыд вичко. Ми тані эг на вӧлӧй. Ми зэв ёна шензим, тані кирпичьясыс ловъяӧсь быттьӧ, окота сывйыштны, окыштны. А со татшӧм вичкоыс вӧліс кык во сайын. Киссян выйын стрӧйбасӧ сетісны Сыктывкарса да Коми-Зырянаса епархиялы 18-ӧд воын. Октябрьскӧй революцияӧдз на кыпӧдлӧм храмын дыркодь вӧліс культура керка. 2015-ӧдын пуысь содтӧд вӧчӧм стрӧйбаясыс сотчисны. Алексей Королёвлӧн висьталӧм серти, неминуча водзын сылӧн мамыс вӧтас аддзӧма храм вештысь ыпъялысь крест. А кор Енлы эскысьяс босьтчисны ловзьӧдны вичкосӧ, сиктса олысь медводдзаяс лыдын муніс отсасьны. Надо было здание спасать, сохранять от дождя, от слякоти. Колӧ вӧлі стрӧйбасӧ дзебны зэр да лымйысь, ӧд кирпич кӧтасьӧ, артмӧм йиыс поткӧдлӧ воысь воӧ. Колӧ вӧлі ставсӧ ӧдйӧ тупкыны. Медводдзаӧн уджсӧ панісны Уръёльса посёлокса войтыр. Буретш сэні артмӧма зэв бур община. Иверскӧй Енмамлы сиӧм вичколӧн настоятель веськӧдлӧм улын. Здесь поселился. Тані коркӧ овмӧдчис Сыктывкарса ӧти прихожанин Сергий. Сійӧ ачыс кутіс петкӧдлыны вичкосьыс лӧпсӧ, му, кирпичьяс. Окота вӧлі ловзьӧдны храмсӧ, сулалӧ вӧлі сійӧ эновтӧмӧн. Вевттӧг эськӧ сійӧ зэв ӧдйӧ киссис. Медводз вӧліс полынкодь, эз тӧдны, мысянь босьтчыны. Пӧтӧлӧк, джодж, вевт эз вӧв. Талун унатор нин вежсис, выль крыша, выль джодж. Талун вӧчӧны пӧтӧлӧкас обрешётка. Ӧти мастер тэчӧ ӧшиньяссӧ. Талун кӧсйӧны вичколысь ӧти джынсӧ тупкыны да сувтӧдны сэтчӧ пач, иконостас да алтарь, медым позис нуӧдны службаяссӧ и тӧвнас. Талун тані кевмысьӧны стропила пӧвстын сулалӧмӧн. И выпуск помын неуна история йылысь. Катшасин сьыланкывлы тырис 60 во. Сійӧ чужис, кор поэт Серафим Попов, композитор Александр Осипов да сьылысь Ия Бобракова локтісны Кудымкарсянь Сыктывкарӧ. Сэтчӧ найӧ ветлісны, медым ёнмӧдны коми да перым войтыр костын йитӧдъяс. Концертысь локтігӧн налӧн автобус жугаліс. Петісны автобусысь, и налӧн син водзын воссис катшасинъяслӧн дзонь эрд. Буретш сэні чужисны медводдза строкаяс да шылад. А некымын лун мысти нин сьыланкывйыс юргис радио кузя. Катшасинъяс, катшасинъяс, мыйла восьсаӧсь пыр тіян синъяс. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.